basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Gajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Ija tafi adi Kayal marro Kamadi keranso Kayal marro Ija lafi nadi Kayal marro Biya pa keratto Kayal marro Gajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Gajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Esa pasa gaye Kayal marro Inna sasa baye Kayal marro Konsen goge yennan Kayal marro Ittiti tilate Kayal marro Bobon nufe jennan Kayal marro Irsini tigate Kayal marro Kajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Kajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Gaggababe konche Kayal marro Waldadda chujira Kayal marro Jajjabenna dufte Kayal marro Lolamma chujira Kayal marro Kajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Kajal marro basi kuma kero Kayal marro basi kuma kero Kayo bo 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 basi kuma kero Aname sabeka Mucha kakallata Aname sabeka Murra baballata Aname sanyatu Oroge saboye Aname sanyatu Upole sakole Kayo bo basi kuma kero Kayo bo basi kuma kero Kadeka Kadeka Okay Kadi Kadi Chatsega Oh, gara Kenya, oh, gachana Kenya, Gara Kenya Ubonga Gara Kenya oh, gara Kenya, jalmarrono gasa Kenya, Gara Kenya Yamarrono Gara Kenya oh, kallo gama, oh, no bushu gama, oh, kallo gama, abawo no bushu gama, Toroye, botorole, marachadu, Sila kasitadu Sila narambatu munne, Abdiko Hey. Gambiko Ekamamale botoroye, botorole, marachadu, Sila kasitadu Safu. Sila narambatu Uh-huh. Oromo Hey. Oromo Ekamamale botoroye, botorole, marachadu, Sila kasitadu Sila narambatu munne, Maroko Hey. Ubuko Ekamamale
Sif naniko kenanko badasni kanko sirgonko gati dunko nageni kanko. Hey, Arsi. Me. Wanyata. Yoro so wanyata numode bene sinyana. Wanyata Sabne. Kato Gujich. Burji. Kaime. Aturumo Walaga. Shawali Wanyato. Kai Mega Karaichi. Wali Luhi. Amen. Then. Nyatani ajaib. Mega taye sino mano.
Maal wal nyaachuuf sardamte deem nyaadhu kunnoon ishoo sana. Namaa ishiin argattee na balleessi. Yakka. Ilmoo tokko naaf warra kana ta'e. Warri billaa taate. Dibucanya apa sih? Aku competitionnya apa sih? Sampai kan tangarin dan doa kabar.
Kun eebbifamtoota waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugala kaabaa fi kaaba lixa shaggar marsaa 11ffaa maqaa marsaa imala gara Finfinnee jedhuun guyyaa har'aa eebbifamaa jiranidha. Eebbifamtoonni waraana bilisummaa Oromoo guyyaa har'aa kana baga ittiin isin ga'e baga ittiin nu ga'e jechuun barbaada.
waan kan miila keessan eeggadha. Fuulli kan gudoo malee. Go!